Maisyanta na daw ang mga presko agnipirik-pisik pang mga bareta sa nasyon ag banwaan na buhi. Nguanal daw na Biyernes, Septembre 22, 2023. Mga presko agnipirik-pisik pang mga bareta sa banwaan na buhi. Baretang buhinan! Nakatalaan na gibuon ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair poon kinaudma aldaw na Sabado hasta Domingo, September 23 hasta 24 sa Camarines Sur Polytechnic College sa Banwaan ning Nabwa, Camarines Sur. Ading nasabi ng aktibidad agko katuyuhan na iranian na gobyerno sa mga buhinon ag mga taga-Rinconada na kinsari 40 ahensya ning gobyerno ang magtiripon sa nasabi ng eskwelahan tanganing magtao ning mga serbisyo ag ayuda. Ana mga serbisyo ag ayuda na itatao kaibaan na aplikasyon sa pambansang pabahay ng presidente niya na Department of Human Settlements and Urban Development, Passport on Wheels niya na Department of Foreign Affairs, ag pagdistribuer ning mga ayudang pinansyal sa mga PWDs, senior citizens, indigenous people, para isra ag mga paraoma. Kaiba pagdistribuer ng fertilizer, farm equipments, makinarya sa pag-uma, pag-isra, fish cages ag mga fingerlings. Ana DSW man pinagilauman na mag-payout para sa tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced worker o TUPAD. Assistance to Individuals in Crisis Situation o AX ag scholarship grant sa mga estudyantes. Sa post ni Congressman Migs Villapuerte sa kanyang official Facebook page, pinagilauman man palan ang napag-abot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nasabi ng okasyon. Mga presko, agnipirik-pisik pang mga bareta sa banwaan na buhi. Baretang buhinan! Gana si J. Mark Ojeda ag si Yelena Mariette Khalil Aman bilang chairperson niya na St. Bridget School Student Council Organization ag Supreme Student Government sa ginibong eleksyon kasuod mga apon, September 21. Si Ojeda, STEM student sa senior high school niya na partidong Progressivism, nakakukuning 151 botos, mantang si Yelena niya na grade 10 junior high school nakakukumaning 314 botos. Para among mamayo, niya ding gobyerno ning mga estudyante sa St. Bridget School para sa school year 2023-2024. Kaiba ni Ojeda, ang mga nanggarana amo sira Mary Herlin Maraño bilang co-chairperson, Angelica Bigata bilang secretary-treasurer, Atalia Claire Quibral bilang auditor, Maria Juliana Waferina, chairwoman on religious affairs, Randy Nino Florendo, chairman on cleanliness, Mark Dominic Corral, chairman on sports, Marian Monet Bon, HUMS representative, Vince Aaron Tolosa, GA representative, Gabriel Joytown, STEM representative, Agricia Darlene Warmata, ABM representative. Sa lado man niya na SGO, kaibaman ni Yelena, ang mga nailir pang opisyales na si Cassandra Alia Cuya bilang co-chairperson, Zoe Alexa Joyce Espartines, secretary-treasurer, Maria Sofia Siguenza, auditor, Kent Franzel Cuya, chairman on religious affairs, Hashina Zuri Nakario, chairwoman on cleanliness, Colleen Maricor Brazal, chairwoman on sports, Vince Alfred Azcaraga, grade 10 representative, Monica Jed Murada, grade 9 representative, Elian Claire Salon, grade 8 representative, ag John Paul Barazon, grade 7 representative. Durante niya itong kampanya, itinuga ni Ojeda sa mga estudyantes niya na senior high school na sa kanyang prioridad amuan ng mga aktibidades, seminars ag symposiums, mananangad sa mental health, leadership skills, interactive school FB page, ag asigararon kuno niya na maugma ang mga estudyante ngwa na school year. An advisor niya na SCO amo si Sir Arnold Zaballa, sa SGO amo man si Sir Kenneth Librando, mantang ana principal man niya na SBS sa iraram niya na manehamiento niya Archdiocese of Cáceres, amo man ana kora paroko niya na San Francisco de Assis na si Padre William Parde. Mga presko, agnipirik-pisik pang mga bareta sa banwaan na buhi.
Baretang Buinan. Orgulyo ning banwaan si Buhi High School Principal Dr. Marimen Sagala matapos na ipadaraiya niya na Department of Education sa ginibong 9th International Conference on Multidisciplinary Research kaso Agosto 28 hasta 30, 2023 na ginibo sa Park Hotel, Hong Kong. Ading nasabi ng pagtiripo ning mga pamayo ning eskwelahan sa enterong kinaban, aggo katuyuhan na magpresentar ning mga research ag mga suwestyon, tanganing ma-improve ang pagturo ag mga materyales sa mga agin o eskwela na aggo kabaranaan sa iraram niya na Special Education Program o SPED niya na Department of Education. Nakinsari, natawan ning award si Sagala bilang Best Oral Presenter. Bago pa manumrahan bilang principal niya na Buhi High School si Sagala, iya naging pamayo niya na SPED didi sa Banwaan na Buhi. Mientras tanto, dakua na paglaom ni Dr. Sagala na aadoptaran niya na DepEd ana sa kanyang research works. Mga presko, agniperikpisikpang mga bareta sa Banwaan na Buhi. Baretang Buinan!